Agnes, khawusenzele iti. Oh, kulungile sisi. Anti, cela uyenze ngebisi lendlovu. Hayibo, ngobisi lwendlovu. Njani namfazi ndini? Hayibo, yindawo nongayifaki kule ndawo ndikuxela yona. Ayivakali yonke le mbudane undixela yona nokutaka mani. Mama uzothula? Makoti, unyanisile uEki. Ayikho le nto uyithethayo. Mama kutsho umntwana ndithini ke ngoku? Ndicinga uba kudala ndayithetha uba lo mntwana akaphilanga kahle apha ngokwengqondo. Yho, hayi ingathi kuba ngcono ndigoduke, ingathi umntu akasafuni apha ekhaya. Agnes, hamba obiza unyana wakwamakhelwane niyozingela indlovu enethole. Hayi ke bethunana ndifumanise olwamusa lokuba yinkwenkwe. Oh, noze kwezo ndawo. Siyakubongela sisi. Before ndikubongele ke madam, xa ndenzela ikomityi yethi. Hayi bo Nozici, afanele nguwe nje wenza ezo zinto. Njengoanti walapha endlini nje. Makoti, ndiyavuma ndim uanti, kodwa umntanam ayinguye uanti kwaye nguye ofuna iti. Suba sathetha Nozi, ndiyayiqonda loo nto. Ye wena qhinga lini eluphezu kwalo? Hayi bo silithenga ntoni kabele wena? Yewethu uyazi kakuhle into endithetha ngayo, suzenza isibhanxa. Hayi ke mna hlobo ndathi uthetha kantoni na sisi. Hayibo Nozi, khawusho mani ngubani utata womntwana? Tata ntombi sisi hlobo. Tata ntombi, Ewe sisi. gama linelo Nozici? Hayi ke soyibuza kuye andiyazi nam ntombi. Yho, hayi sisimanga wayesithi. Hayi mpi. Yho. Mamelani ke, kuza umfundisi apha ekhaya namhlanje. Nize ke nizithande. Sizithande. Undive kahle. Izitya enizozisebenzisa zezi ezimhlophe, eziya bendizithenga ngoMgqibelo. Hayi bo, ezi awuthi awufuni uba ziphathwe? Zona kanye. Sendiyafuna ukuba maziphathwe namhlanje. Ingathi kuninzi osazolandela. Hayi unyanisile ke apho. Ze nibambe leya nkukhu izalelayo niyihlinze. Hayi bo, noba ungafuni noba kutyiwe iqanda layo, usithi ufuna iqhambasele kutshintshe ntoni ngoku mama? Makoti, waloko undifundekela ngemibuzo. Uvile kodwa uba ngumfundisi lo uzayo? Oh, hayi, uxolo ke mama. Yho, sisi, hayi ngeke. Ingathi sole ndinyaka wonke mna ndiyafa indlala akafiki lo mntu. Kubonakala sengathi mna andiyiboni le nto uyibuzayo. Hi? Kona ngubani othe buya uzohlala kule tafula? Ngoba ndithe apha kuzohlala mna nomfundisi. Hayi uxolo torho sisi. Ndikhawume mani, wasoloko usithi kuzohlala wena nomfundisi apha, uthini ngomama umfundisi? Oh, uyazi ndimane ndimlibala oko. Khaniyothatha yakhe ipleyiti. Yhu, wayifaka imali utata kaBhoyi. Hayi sifaka imali nempemu. Ah, Nozici, kuyintoni ukuthanda iindaba zabantu mpemu? Uyabona wena umlume kungazi ukuvala, uzokuba ndim ngempama ndixelele. Oh, hayi sendithule nkosi yam. Hey. Hayi bo, Nozici, uzombethela ukuthetha inyani? We, ngoba ndifuna ubona into yemali, ibone nina ke ngoku. Hayi bo, nizondwela imali yam ke ngoku. Akuyomali yenu eyo, yimali yonyana wam. Loo nto ithetha uba yimali yezidingo zalapha endlini. Unyanisile sisi. Vele unyanisile, imali yalapha endlini. Ngomso ke uzovuka uyothenga ukutya. Hayi bo, umama kukhona nje ukutya, kanti oku bekuthenga phezolo. Oh, Kabele sendilibele. Inoba uzothenga ntoni na? Hayi ayihluphi sisi, ayisokolisi kwayona uzothenga amafutha. Namafutha akhona. And ke icacile uba andizuthenga kwanto. Ungatsha ugqibe ke.